Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ida-ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Inundasaun hamate ema na'in-ualu iha Sri Lanka no 15 iha Somália. Papa kondena violénsia iha fronteira Gaza. Fernando Santos fó sai lista jogadór portugés ba Copa Mundial. Ita hahú primeira notísia. Ema na'in-ualu mate iha Sri Lanka no 15 mate iha Somália hafoin inundasaun kauza husi udan boot. Ema na'in-ualu mate iha Sri Lanka no ema na'in-15 mate iha Somália hafoin udan boot ne'ebé akontese iha nasaun rua. Situasaun ne'e bolu atensaun ba governu hodi halo evakuasaun ba populasaun sira iha munisípiu neen ne'ebé afetadu ba inundasaun. Already we deployed three forces for the evacuation purpose. Ami koloka ona ekipa tolu hodi halo evakuasaun ba populasaun sira. Forsa besik 5000 koloka ona iha munisípiu neen ne'ebé afetadu ba inundasaun. Highly affected six district. Portavós husi Jestaun Dezastre Naturál Sri Lanka haktuir, sira halo evakuasaun emerjénsia ba populasaun iha área plains ne'ebé afetadu ba inundasaun husi mota haat iha munisípiu rua ne'ebé ultrapasa barreira mota no tama ba komunidade besik 38.000 nia hela fatin. Iha nasaun Somália, labarik barak uza sira-nia tempu livre hodi halimar iha mota laran. Informasaun husi governadór munisípiu Awdal, Abdirahman Ahmed Ali hateten, ema na'in-15 mate iha inundasaun ne'ebé mosu iha sidade Lughaya no Baki, Somália. Númeru mortalidade aumenta ba 111, hafoin asidente ho aviaun semana kotuk iha Kuba. Hafoin asidente aviaun monu iha semana kotuk iha Kuba, númeru mortalidade kontinua aumenta ba 111. Hafoin iha segunda-feira, vítima ida hakotu tan iis iha Ospitál Havana, Kuba. Ana Aviles Gomes nu'udar família vítima husi asidente ne'e sente triste tebes tanba lakon nia oan. Mi hijo. El mayor. De la vida mía. Ha'u-nia oan mane mak ha'u-nia moris, ha'u lakohi atu hanoin kona-ba nia. Ha'u sei ko'alia hela ho nia antes halo viajen. No ha'u hameno ba nia katak hala'o viajen ho di'ak, han, hemu no kuidadu an. Nia mós hatán mai ha'u dehan di'ak mãe. Nia hamutuk ho nia espoza kontente tebes. Contento con nosotros ahí, conversamos y eso. Enrique Martínez, nu'udar embaixadór Méxiku iha Kuba mós sente triste no sira sei fó apoiu ba Kuba relasiona ho asidente refere. Hoy nos toca un momento de tristeza, de solidaridad juntos como hermanos. Ohin ami triste no hato'o ami-nia solidariedade hamutuk ho ami-nia maun-alin. Ami sofre ho trajédia ne'ebé akontese no ami halo buat ne'ebé ami bele fó apoiu ba ami-nia kompatriota no inan-feton sira. Hanesan ita hatene, sidadaun Méxiku na'in-hitu mate, tripulantes na'in-neen no pasajeiru ne'ebé halo viajen. Tripulación y una pasajera que iba en el mismo vuelo. Vítima feto na'in-rua kontinua nafatin ho kondisaun grave, tanba hetan kanek boot kauza husi ahi han no trauma. Ahu-kdesan husi matebian sira ne'ebé mate iha asidente ne'e haruka ona ba família sira iha Havana iha loron segunda-feira. Governu sei hala'o servisu hodi identifika mate-isin hotu husi asidente refere, tanba ne'e hanesan prosesu ida ne'ebé tuir autoridade katak sei lori tempu fulan ida. Estadus Unidus Amérika ho Méxiku koopera hamutuk ho Kuba hodi halo investigasaun kona-ba asidente aviaun Boeing 737 ne'ebé monu iha semana kotuk iha Havana, Kuba. Autoridade Aviasaun Sivíl husi Méxiku suspende operasaun husi Dammam iha segunda-feira ne'e, tanba mosu reklamasaun kona-ba prátika manutensaun no padraun seguransa sira. Polísia Peru hala'o operasaun kontra trafikante droga no konsege detein ema na'in 140. Polísia mós konsege destroi dalan ilegál hamutuk 31. Polísia hala'o operasaun iha Peru no konsege destroi dalan ilegál hirak ne'ebé baibain trafikante droga uza hodi halo sirkulasaun ilegál ba droga. Polísia hateten operasaun ne'e la'o kuaze semana ida no konsege detein ema 100 resin. El trabajo ha durado aproximadamente cinco días. Hemos empleado a 140 efectivos. Operasaun ne'e durante loron lima, ami kaer ema na'in 140. Ami servisu maka'as no konsege harahun dalan ilegál hamutuk 31. Destruyó 31 pistas de aterrizaje clandestinas. Operasaun ho naran Troy Sis tinan 2018 ne'e, polísia Peru konsege detein ema na'in 140 no destroi dalan ilegál hamutuk 31 iha rejiaun sentrál Pasco, Peru. Iha operasaun ne'e hetan akompañamentu husi Ministru Interiór Peru. Tuir informasaun husi polísia Peru, dalan ilegál iha Peru uza husi trafikante sira hodi halo ligasaun ho trafikante sira iha Bolívia, Brazíl, Paraguai no Arjentina. Papa Francisco kondena asasinatu populasaun Palestina iha fronteira entre Gaza ho Israel, tanba situasaun ne'e sei rezulta violénsia barak liután. Durante audiénsia jerál iha Prasa São Pedro, Papa Francisco kondena asasinatu populasaun Palestina iha fronteira faixa de Gaza, tanba situasaun ne'e sei rezulta violénsia liután. Aleinde ne'e, Papa Francisco apela ba diálogu hodi bele lori dame no justisa ba Médiu Oriente. Sono molto preoccupato e addolorato per l'acuirsi delle tensioni in Terra Santa e in Medio Oriente. Ha'u preokupa no triste kona-ba aumentu tensaun iha Terra Santa, iha Médiu Oriente. Aleinde aumentu violénsia ne'ebé sei kria distánsia boot ba dalan dame, diálogu no negosiasaun sira. Ha'u fó profunda sentidu kondolénsia no solidariedade ba vítima ne'ebé mate no kanek. Ha'u halo orasaun ba sira hotu ne'ebé terus. Ha'u fó-hatene dala ida tan violénsia nunka lori dame. Funu sei kria funu liután no violénsia kria violénsia. Ha'u husu ba parte rua, komunidade internasionál atu aumenta liután esforsu ba diálogu, justisa no dame, atu nune'e bele mantein tinan ba tinan. Il dialogo, la giustizia e la pace. Iha diskursu, Papa Francisco espresa nia sentimentu kondolénsia ba vítima ne'ebé mate, kanek no ba sira hotu ne'ebé terus tanba konfrontu. Durante semana ne'e, asaun protestu iha fronteira entre Gaza ho Israel kontra desizaun Estadus Unidus Amérika ne'ebé estabelese nia embaixada iha Jerusalém, hamate sidadaun Palestina na'in 60. Madre australiana Patricia Fox, husi Kongregasaun Internasionál Norte da Misión, hetan orden deportasaun husi autoridade imigrasaun iha Filipina, tanba akuzasaun kahur relijiaun ho polítika. Madre Patricia Fox, ho idade 71, hetan revogasaun ba nia vistu nu'udar misionária no orden ba deportasaun iha fulan Abríl liubá, tanba ninia partisipasaun iha atividade partidária no polítika durante tinan 27 iha Filipina. Tuir informasaun husi portavós Departamentu Imigrasaun, Antoinette Mangroban, vistu ne'ebé sira atribui ba Madre Patricia Fox permite de'it atividade misionáriu, la'ós atu halo atividade polítiku no partidária. The Bureau's Board of Commissioners said that Fox was found to have engaged in activities. Komisáriu husi ajénsia informa Fox halo parte ba atividade ne'ebé la iha permisaun iha termu no kondisaun vistu. Tuir Komisáriu Departamentu Imigrasaun vistu Fox, nia fó direitu atu bele envolve de'it iha atividade misionáriu no servisu hodi ajuda populasaun. La'ós atu halo atividade polítika no partidária. To engage in missionary work and not in any partisan political activity. Situasaun ne'e akontese hafoin Prezidente Filipina, Rodrigo Duterte, fó orden atu halo investigasaun ba atividade sira ne'ebé halo husi Madre Patricia Fox, tanba halo akuzasaun iha públiku no insulta Duterte hanesan ema ne'ebé moe la iha. Huwag mong papasukin kasi walang hiya ang bunganga ng madreng yan. Labele husik madre ne'e tama, tanba nia ibun ladún di'ak. Ita-boot la iha direitu atu kritika ami. You do not have that right to criticize us. Duterte akuza Madre Fox partisipa iha komísiu polítiku, fórum no misaun ba direitu umanu ne'ebé organiza husi partidu sira iha opozisaun. Madre Patrícia Fox la nega akuzasaun ba envolvimentu iha atividade polítiku, hanesan dokumentu ba disputa rai, servisu iha plantasaun no fábrika, fó konsellu relijiozu ba polítiku sira ne'ebé destinu iha prizaun, no mós ba sira-nia família ne'ebé partisipa iha protestu kontra asasinatu ba sarani sira. Maibé nia informa, atividade sira ne'ebé nia hala'o tuir lei ne'ebé vigora iha Filipina. Yeah, I haven't denied that I've taken part in dialogues, fora, I've sat in press conferences, I've been at rallies. Loos duni, ha'u la nega halo parte ba diálogu no fórum sira. Ha'u mós partisipa iha konferénsia imprensa no komísiu polítiku sira. Maibé ha'u hatete beibeik ona ba sira atu fó apoiu ba kestaun umanu. Tanba ne'e husu projetu di'ak ida ba reforma agrária hanesan apelu polítiku, maibé la'ós atu hatún governu. Ami nu'udar relijiozu no misionáriu ida, ami iha direitu no devér atu fó apoiu ba ema sira hotu, maski iha mudansa no intervensaun polítika. To support people in their call for change of policies even. Bainhira hahú investigasaun ba kazu ne'e, autoridade sira husi Departamentu Imigrasaun halo detensaun ba Madre Fox durante oras 24. To'o loron 25 fulan Maiu, Madre Fox tenke husik nasaun Filipina no kumpre orden deportasaun ho nia vontade rasik. Maibé Madre Fox husu rekursu ba situasaun ne'e, no ativista hamutuk ho Igreja Katólika iha Filipina fó sira-nia apoiu ba Madre Fox no informa nia hetan persegisaun tanba ajuda ema kbiit-laek sira. Ativista sira mós defende madre ne'e tanba tuir sira-nia haree katak madre la'ós sai ameasa ba nasaun Filipina. Asosiasaun ba Rekuperasaun Istórika Memória hala'o serimónia entrega restus mortais hafoin tinan 80 akontese ditadura espanhola ba família sira iha sidade ida iha España. Asosiasaun ba Rekuperasaun Istórika Memoriál entrega restu mortais husi tinan 1936 to'o 1939 ba família sira hafoin halo investigasaun ba suspeitu ida hodi hatudu fatin ne'ebé hakoi vítima hirak ne'e. Prezidente Asosiasaun ba Rekuperasaun Istórika Memoriál, Emílio Silva hateten, kualkér governu España tenke responsabiliza atu buka tuir fatin matebian sira-nian. Matebian hirak ne'e mate durante ditadura iha España, no labele subar tanba sira mós iha direitu ne'ebé hatuur iha lei. Ningún gobierno se ha responsabilizado de buscar a estas víctimas. Resulta que Kualkér governu iha España tenke foti desizaun hodi responsabiliza atu buka fatin ne'ebé vítima sira ne'ebé hakoi ba. Maibé, iha sosiedade sivíl ida ne'ebé dedika rekursu, liuliu husi esforsu barak no ha'u bele dehan katak iha oras ne'e tempu barak no konsege hetan. Sira la iha koneksaun ho família. Ema sira-ne'e hakarak nasaun ida-ne'e labele haluha no tenta atu labele subar ditadura refere. Vítima sira tenke hetan direitu ne'ebé rekoñesidu husi lei. Este olvido que está tratando de sepultar los crímenes de la dictadura no exista, ¿no? Y estas víctimas tengan todos los derechos que les reconoce la ley. Família vítima Jesus Alonso hateten, durante ne'e sira hatene katak nia maun hakoi iha sidade Guadalajara. Maibé sira la hatene fatin hakoi, no ikus mai sira hetan foto husi jornalista Willy, ne'ebé hatudu dalan ba sira hodi buka tuir to'o ikus mai sira hetan duni fatin ne'e. Fue arrojado a la fosa 2. Nosotros nos enteramos, sabíamos que estaba enterrado en Guadalajara, no sabíamos dónde. Ami hatene nia hakoi iha sidade Guadalajara, maibé ami seidauk hatene fatin ne'e iha ne'ebé. Ami deskobre bainhira ami haree imajen husi jornalista Willy Valeta. Ida-ne'e hatudu dalan mai ami, no loron-loron ami sente satisfeitu. Antes ne'e ha'u sente hirus, maibé agora ha'u sente kontente tanba ami bele hetan ami-nia maun-alin Alfonso. Ida-ne'e sai hanesan parte husi prosesu ida, no ami sei termina ho nia iha loron ida. Que ya sabemos dónde está, pero bueno, será parte del proceso y algún día terminaremos con ella. Aleinde ne'e, bei-oan husi matebian Francisco Dilera Dias Ana mós sente kontente hafoin simu mensajen katak nia rate mak númeru rua no sira kontaktu kedas parte Asosiasaun ba Rekuperasaun Istórika Memoriál ne'ebé toma konta kona-ba matebian hirak ne'e. Soy nieta de Francisco de Llera Díaz. Ha'u mak bei-oan husi Francisco de Lera, ne'ebé mate hafoin hetan tiru iha tinan 1939. Kleur ona ami la hatene nia iha ne'ebé. Derrepente ami simu mensajen katak nia mak rate númeru rua. Tanba ne'e ami kontaktu kedas ho ema sira ne'ebé servisu iha parte Historical Memory. No agora ami konsege hetan nia. Ha'u sente kontente tanba oan-feto na'in-tolu husi ha'u-nia avó no bei-oan sira seluk mai iha nia rate. Porque han venido al funeral de mi abuelo. Han venido tres de sus hijas. Serimónia entrega restu mortais ba família kompleta kedas ho kaixaun ne'ebé simples, taka ho hena-mean iha kaixaun leten, ai-funan no foto matebian nian. Ajenda ne'ebé planeadu husi família restu mortais sira-ne'e katak, iha loron sábadu sei halo serimónia funerál. Fatin deskansa husi restu mortais barak iha nasaun ne'e seidauk hetan hotu, maske parte Asosiasaun ba Rekuperasaun Istórika Memoriál ne'ebé halo tiha ona dokumentasaun hamutuk 114.226 husi kazu ditadura España kona-ba matebian mane ho feto ne'ebé hakoi iha España. Líder musulmanu husu intervensaun forsa internasionál atu proteje populasaun palestinianu iha fronteira Gaza ho Israel, hafoin manifestante barak mate iha konfrontu ho forsa israelita. Prezidente Turkia Tayyip Erdogan hamutuk ho líder musulmanu sira durante kúpula espesiál iha Turkia, husu intervensaun forsa internasionál atu bele proteje populasaun Palestina iha fronteira Gaza ho Israel. Apelu ne'e akontese hafoin manifestante husi Palestina barak mate durante konfrontu ho forsa Israel iha fronteira faixa Gaza. Her gün gencecik evlatlarını İsrail Ami husu protesaun ne'ebé inklui enviu forsa pás internasionál. Tenke haruka forsa internasionál ida ba povu iha Palestina, tanba sira terus barak ona iha liman Israel nian. Barış gücü gönderme dahil bir koruma sağlanması. وكذلك نشدد Iha nesesidade imediata nivel internasionál atu bele fó protesaun ba povu palestinu ne'ebé terus barak liu durante sékulu ida nia laran, ho agresaun no operasaun husi autoridade Israel ne'ebé okupa nasaun ne'e. على يد سلطات الاحتلال الإسرائيلي. Prezidente Turkia mós husu kestaun ne'e tenke ko'alia iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas no informa sei foti medida polítika no ekonómika kontra nasaun sira ne'ebé halo tuir Estadus Unidus Amérika hodi muda sira-nia embaixada iha Israel ba sidade Jerusalém. İsrail işlediği suçlar nedeniyle hesap vermek Ami mós konvoka ba membru hotu iha kooperasaun ne'e atu halo medida sira nesesáriu hodi aplika restrisaun ekonómika kontra Estadu, Parlamentu, empreza no indivíduu sira ne'ebé tuir desizaun Estadus Unidus Amérika. için tüm ülkelere çağrı yapıyoruz. Durante kúpula ba Organizasaun Kooperasaun Islâmika ne'ebé hetan partisipasaun husi membru 57, deskreve mós asasinatu ba sidadaun Palestina na'in 60, ne'ebé hala'o protestu ba desizaun husi Estadus Unidus Amérika hodi muda sira-nia embaixada husi Tel Aviv ba Jerusalém. Situasaun sira-ne'e provoka disputa diplomátika entre Turkia no Israel, hodi hala'o nasaun rua ne'e espulsa diplomátiku husi sira-nia nasaun. Sidadaun Palestina na'in 20 ne'ebé hetan kanek tanba konfrontu ho militár Israel iha área fronteira Gaza, transporta ona ba ospitál militár hodi halo tratamentu. Informasaun husi autoridade médika Cisjordania informa katak ema 20 resin ne'ebé hetan kanek iha konfrontu ho militár Israel lori ona ba Ospitál King Hussein iha sidade Amman, Palestina. استقبلنا في هذا المساء 22 حالة، وهي Kalan ne'e ami simu kazu 22 no segundu transferénsia to'o ona iha ne'e. Kazu hirak ne'ebé to'o iha ne'e ami halo kedas tratamentu. Ami implementa kedas sirurjia inisiais tuir prosedimentu ne'ebé nesesáriu. Planu médiku ne'ebé definidu tebes, se Maromak haraik grasa sira-nia kondisaun sei estavel. إجراءات أخرى ووضعت لها خطة علاجية، وإن شاء الله وضعهم مستقر. Ema hirak ne'ebé kanek nu'udar grupu daruak ne'ebé deskonfia hetan tortura husi militár Israel iha Gaza, área ne'ebé hetan kontrolu másimu husi militár Israel. Vítima husi konfrontu ne'e hateten, bala militár Israel kona iha nia ain bainhira ho kolega sira hamriik hodi halo demonstrasaun. ظروف صعبة جدا. لا في شغل في البلد. Kondisaun susar tebes, laiha oportunidade atu servisu no kondisaun moris laiha mudansa. Ha'u tinan 30 no laiha futuru, maibé la buat ida. Hafoin presaun, ami kontinua halo protestu. Ami hateten ba sira katak ami halo asaun ne'e pasífiku no ha'u ho kolega sira hamriik hela. Lakleur bala ida rebenta kona ha'u-nia ain, no rezulta ha'u-nia ain amputada. متفجر وأنا واقف. فانبترت رجلي من هناك كده وجابوها معلقة. Forsa Seguransa Israel hamate sidadaun Palestina na'in 60 iha área fronteira Gaza, Israel, bainhira mosu demonstrasaun kontra desizaun Estadus Unidus Amérika ne'ebé transfere embaixada husi Tel Aviv ba Jerusalém. Responde ba kestaun ne'e, autoridade Israel hateten asaun ne'ebé sira halo kontra sidadaun Palestina tanba defende área fronteira no komunidade judeu husi ameasa esterna. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu hateten, abertura Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Jerusalém konsidera hanesan momentu istóriku ba jerasaun judeu. Estadus Unidus Amérika ofisialmente muda nia embaixada husi Tel Aviv ba Jerusalém. Tanba ne'e Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu iha nia diskursu hateten, ida-ne'e hanesan lembransa ba povu judeu hodi kontinua konta istória ne'e husi jerasaun ba jerasaun. What a glorious day. Remember this moment. Keridu amigu, ida-ne'e nu'udar loron importante. Hanoin ba momentu ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan istória. Ita halo istória no Prezidente Trump rekoñese ita-nia istória. Embaixada husi ita-nia amigu superpoténsia no ita-nia aliadus Estadus Unidus Amérika. Ohin loke ona sira-nia embaixada iha ne'e. Our greatest ally, the United States of America, today its embassy opened here. Líder Israel ne'e mós agradese ba Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, ne'ebé ho aten-brani kumpre nia promesa hodi muda embaixada Estadus Unidus iha Tel Aviv ba Jerusalém. Netanyahu iha nia diskursu ikus hateten Jerusalém nu'udar kapitál eterna ba povu judeu, no laiha ema seluk atu mai haketak povu judeu ho Jerusalém. Spread the truth far and wide, and may the truth advance. Espera ho abertura embaixada iha sidade ne'e sei transmite lia-loos no espera katak lia-loos sei hambetin pás ba Israel no mós ba ita-nia viziñu. Maromak fó bensaun ba Estadus Unidus no Jerusalém ne'ebé konsidera nu'udar kapitál Israel ne'ebé eterna. Obrigadu barak. And God bless Jerusalem, the eternal, undivided capital of Israel. Entretantu, Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, ne'ebé la marka prezensa iha serimónia ne'e, maibé delega nia oan-feto Ivanka Trump ho nia mane-foun Jared Kushner. Iha nia mensajen gravadu hateten, nia kontinua komprometidu atu hametin pás entre Israel ho Palestina. Relasiona ho kompromisu Estadus Unidus ne'ebé atu muda sira-nia embaixada ba Jerusalém, sidadaun Palestina halo asaun protesta iha área fronteira Gaza hodi kondena polítika Estadus Unidus. Iha asaun konfrontu ne'e militár Israel hamate ema 50 resin no hakanek mós ema 2200. Protestu ne'ebé hanesan akontese mós iha Turkia hodi kondena Israel ne'ebé hamate sidadaun sivíl iha área fronteira Gaza. Entretantu, grupu estremista Hamas ne'ebé kontrola faixa de Gaza hateten, muda embaixada Estadus Unidus ba Jerusalém hanesan krime injustifikada. Sira konsidera Jerusalém nu'udar kapitál Palestina, tanba Israel hadau rai ne'e iha tinan 1948. Polísia Brazil detein suspeitu na'in 132 ne'ebé publika pornografia infantíl iha internet. Polísia Brazil detein suspeitu 132, inklui dokumentu 1000 resin, iha sidade 284 iha Brazil, ne'ebé konsidera hanesan violasaun hasoru labarik minoridade hodi publika imajen pornografia iha internet. É a maior operação já realizada no Brasil e é também a maior operação já realizada no mundo em um único dia na repressão de crimes de abusos sexuais contra crianças e adolescentes. Operasaun ne'ebé envolve ajente polísia hamutuk 2600, prende mós komputadór, USB no telemóvel, ne'ebé suspeitu sira uza hodi publika imajen pornografia. Estavam com uma quantidade considerável de arquivos armazenados. Então não é o fato de ter, ah, eu baixei um ou dois arquivos sem querer. Tinha indivíduos com o mínimo foram 150 arquivos baixados. Então, ninguém baixa 150 sem querer. Ministru Seguransa Brazíl hateten sei halo julgamentu ba suspeitu tanba esplora imajen pornografia labarik. Foram investigados mais de 1 milhão de arquivos. Nós já temos, neste momento, mas isso vai crescer, 132 presos em flagrante por estar realizando pornografia através da internet. E essa operação se realiza em 284 municípios, envolvendo 2.625 policiais civis em 24 estados e no Distrito Federal. Tuir Konstituisaun Brazíl hateten, suspeitu ne'ebé fa'an ou publika pornografia infantíl sei kondena pena prizaun tinan 8. Durante fulan Outubru tinan 2017, operasaun Polísia Brazíl kontra pornografia online konsege detein suspeitu hamutuk 112. Ação dos suspeitos com pedofilia. Inspetores Fronteira Ijiene halo kontrolu ba pasajeirus iha aeroportu Kongo, no hahú kampaña vasina ba komunidade atu prevene vírus Ebola. Kampaña vasina ho objetivu atu prevene moras Ebola ne'ebé espalla iha Kongo. Antes ne'e vasinasaun hahú uluk ba ekipa médiku, hafoin iha etapa tuirmai hala'o ba komunidade. Rezultadu ba teste vasina ne'e seguru no bele prevene vírus Ebola ne'ebé espalla iha komunidade. Alors, la situation à Bikoro, qui est un peu compliquée, mais on Ami kontente loos ho vasina ida-ne'e. Tanba Ebola hanesan moras ne'ebé susar atu kura. No vírus Ebola sempre fó perigu ba ema nia vida. Vasina ne'ebé oferese ba ekipa médiku bele proteje ami iha rejiaun Ekuatór, atu nune'e ami bele apoiu komunidade. Première, et c'est vraiment une bonne nouvelle. Aleinde ne'e, inspetores Fronteira Ijiene hala'o kontrolu ba pasajeiru iha aeroportu Repúblika Demokrátika Kongo, no mós ekipa Cruz Vermelha, inklui ekipa Organizasaun Mundiál Saúde, koi mate-isin ne'ebé kontaminadu ho vírus Ebola. It's important to have a safe burial because then Ne'e importante tebes atu hakoi seguru, tanba ne'e bele prevene vírus Ebola atu labele espalla ba komunidade. Importante mós hakoi ho di'ak nune'e família bele mai haree. Safely, but to do it dignified. Sidade Mbandaka, fronteira direta husi mota Kongo to'o Kinshasa, ne'ebé ho nia populasaun millaun resin. Iha ema barak mak hela iha fatin fo'er no la saudavel, tanba la iha fatin lixu. Aleinde ne'e, iha enfermeira 30 resin husi Guiné halo uluk vasina, depois halo viajen ba Kongo hodi ajuda imunizasaun. Ministru Saúde Kongo mós publika foto pasiente na'in-rua iha média sosiál ne'ebé rekupera uluk husi vírus Ebola, hodi insentiva komunidade simu vasinasaun. Komisaun Interamerikana ba Direitus Umanus kondena asaun violentu ne'ebé akontese iha Nikarágua. Komisaun Interamerikana ba Direitus Umanus kondena Nikarágua relasiona ho protestu hasoru Prezidente Nikarágua, Daniel Ortega, ne'ebé kritika no hamosu violasaun ba direitu umanu, inklui halo torturasaun no asasinatu. El objetivo de esta visita fue observar en el terreno, de manera preliminar, Objetivu husi vizita ne'e atu observa diretamente situasaun direitu umanu relasiona ho konflitu ne'ebé akontese dezde loron 18 fulan Abríl iha nasaun ne'e. Documentar estos hechos y emitir las primeras recomendaciones concretas al Estado. Relatóriu dahuluk husi vizita Komisaun Interamerikana ba Direitu Umanu relata, iha fulan Abríl ema besik 78 mak mate, no 868 kanek grave, bainhira halo demonstrasaun kontra lei kona-ba kontribuisaun traballadór no seguransa sosiál. Garantizar la vida, integridad y seguridad de todas. Atu salvaguarda ema no seguransa husi sira ne'ebé uza sira-nia direitu hodi halo protestu no sofre iha demonstrasaun, prinsipalmente estudante no labarik sira. A los estudiantes, niñas, niños y adolescentes. Vizita Komisaun Interamerikana ba Direitu Umanu konklui katak demonstrasaun iha Nikarágua hahú ho Prezidente Ortega nia ukun durante tinan 11, inklui krize ne'ebé sustenta husi eis-gerrilleiru eskerda. Ofrecer garantías efectivas para proteger a las personas. Atu garante manifestante sira ne'ebé fó deklarasaun ba Komisaun Interamerikana ou atu proteje sira ne'ebé partisipa iha demonstrasaun iha nasaun ne'e. Represalias en contra de ellas. Iha relatóriu husi Komisaun Interamerikana ba Direitus Umanus, husu governu Nicarágua atu hapara presaun ba demonstrante sira. Papa Francisco sei nomeia Kardeál Afonso 14 iha loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Papa Francisco anunsia data nomeasaun ne'e hafoin prezide misa iha Roma, ne'ebé dirije espesiál ba pás no estabilidade iha Venezuela. Papa Francisco kontente hodi anunsia nomeasaun kardeál foun ne'ebé sei realiza iha loron 29 fulan Juñu tinan ne'e. Sono lieto di annunciare che il 29 giugno terrò un concilio. Ha'u kontente hodi anunsia katak iha loron 29 fulan Juñu sei realiza konsistóriu ba nomeasaun kardeál foun na'in 14. Universalidade Igreja Katólika ne'ebé kontinua hatudu katak Maromak nia domin ba ema hotu iha rai ne'e. Kardeál sira iha Dioseze Roma mós hatudu ligasaun ne'ebé labele hakotu Santa Sé ho Igreja ne'ebé eziste iha mundu tomak. Manifesta l'inscindibile legame tra la sede di Pietro e le chiese particolari diffuse nel mondo. Durante diskursu semanál iha misa domingu ne'e, Papa mós fó sai katak sei fó títulu liu ba Igreja Katólika Roma kardeál ho eskalaun kardeál. Husi eskalaun ne'e sei iha grupu elite Igreja nian ne'ebé sei sai hanesan konselleiru besik liu no tama ba konklave atu bele hili Papa nia susesór, bainhira sira ho idade menus husi 80. Nomeasaun kardeál foun hanesan forsa no podér importante husi Papa, ne'ebé fó posibilidade ba nia atu bele orienta no haloos futuru membru Igreja Katólika kuaze biliaun 1,2. Uniaun Europeia kontinua mantein akordu nukleár, maske la envolve Estadus Unidus Amérika, no mantein tau matan ba investimentu petróleu Iraun. Iha reuniaun ne'e, Europeia promete kontinua mantein akordu nukleár ne'ebé hala'o ona iha tinan 2015, maske la envolve Estadus Unidus Amérika. Aleinde ne'e, sei kontinua tau matan ba petróleu no investimentu Iraun. Maibé sira rekoñese no sei hakarak luta nafatin hodi garante atu garantia fornesimentu kapitál tuir espetativa Teerão iha Iraun. Mogherini nu'udar xefe polítika esterna Uniaun Europeia hateten, Europeia kontinua empeña implementasaun akordu ne'ebé alkansa husi Iraun, Uniaun Europeia, Xina, Rúsia, Fransa, Alemaña, Grã-Bretaña no Estadus Unidus Amérika iha tinan 2015 liubá. We reaffirmed together our resolve to continue to implement the nuclear deal. Ami hamutuk atu reafirma ami-nia determinasaun hodi kontinua implementa hikas akordu nukleár husi parte hotu iha tinan 2015 liubá, ho hanoin di'ak no ambiente konstrutivu. Ami konkorda atu kontinua halo konsultasaun ho intensivu iha nivel hotu-hotu, no mós partisipante sira seluk husi Komisaun Konjunta ba Planu Asaun Globál ka Akordu Nukleár Iraun. Ha'u sei informa katak reuniaun la'o pozitivu, ida-ne'e permite atu ita to'o iha akordu ida kona-ba liña asaun no promesa ne'ebé iha hodi bele kumpre. Ita sei hala'o servisu hahú aban husi servisu ne'ebé hala'o tiha ona. Thank you very much. Have a good night. Ministru Negósiu Estranjeiru Mohammad Javad Zarif hateten, enkontru ne'e nu'udar inísiu ne'ebé di'ak, maibé nia hakarak promesa sira-ne'e tenke kumpre. We started the process. I believe we are on the right track. Ami hahú prosesu, ha'u fiar ami iha dalan ne'ebé mak loos. Semana oin, Alta Reprezentante Federica Mogherini sei halo deklarasaun ida reprezenta ita hotu no ha'u fiar katak ho inísiu ne'ebé di'ak, ami hahú ho prosesu ne'e no ami hakarak simu rezultadu hodi garante prosesu tomak. We can move forward. Hafoin reuniaun, xefe polítika esterna Uniaun Europeia, Federica Mogherini, iha konferénsia imprensa hateten, reuniaun la'o ho di'ak no pozitivu. Durante reuniaun, parte hotu konkorda ho liña asaun no medida ne'ebé sei hala'o, hafoin Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, foti desizaun. Venezuela espulsa no fó tempu oras 48 ba diplomata Estadus Unidus Amérika atu sai husi nasaun ne'e. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro orienta hodi espulsa diplomata seniór ne'e hodi responde ba sansaun foun husi Estadus Unidus Amérika, ne'ebé la rekoñese eleisaun prezidensiál iha Venezuela. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, responde ho orden ezekutiva hodi fó sansaun ekonómika, atu nune'e bele limita no fó presaun ba Venezuela hodi labele fa'an sira-nia produtu. Hatán ba kestaun ne'e, Nicolás Maduro hateten, nia parte hasai ona orden hodi espulsa diplomata Todd Robinson no Brian Naranjo, tanba deskonfia envolve iha konspirasaun militár ne'ebé akontese iha Venezuela. Y en uso de mis facultades como presidente de la República, he declarado. Nu'udar Prezidente Repúblika, ha'u deklara katak Todd Robinson persona non grata no anunsia nia retirada durante oras 48, hanesan enkarregadu ba negósiu husi Estadus Unidus Amérika, Todd Robinson, no xefe seksaun asuntu polítiku, Señór Brian Naranjo. Sira na'in-rua tenke husik nasaun ne'e durante oras 48, hanesan protestu no defeza ba dignidade povu Venezuela. Hapara ona konspirasaun ne'ebé la iha valór. En protesta y en defensa de la dignidad de la patria venezolana. Ya basta de conspiraciones. Maske nune'e, nia la esplika detalle kona-ba akuzasaun hirak-ne'e, maibé nia informa katak Embaixada Amérika halo jogada fo'er hodi envolve iha kestaun militár, ekonómika no polítika Venezuela. Las sanciones promovidas por la derecha venezolana y firmadas Sansaun ne'ebé promovida husi direita Venezuela no hetan asina husi Prezidente Donald Trump kontra Venezuela no ofende dignidade nasionál. Ha'u rekuza sansaun hotu ne'ebé hamonu ba Repúblika Bolívia Venezuela, tanba hamosu sofrimentu boot ba povu Venezuela, hodi prejudika ekonomia fíziku, finanseiru no monetáriu ba povu Venezuela. Ha'u rejeita totál. Financiero, monetario al pueblo de Venezuela. Las rechazo, las repudio. Maduro reeleitu nu'udar prezidente Venezuela, ne'ebé sei simu pose iha fulan Janeiru tinan oin, hafoin nia manán eleisaun prezidensiál ne'e ho votus pursentu 68. Maske Maduro manán iha eleisaun ne'e, maibé parte opozisaun la satisfás ho rezultadu, tanba sira deskonfia katak eleisaun ne'e mosu fraude, inklui limita kandidatu opozisaun halo kampaña ba eleitores. Mane ida iha Méxiku ho tinan 121 deklara katak nia mak ema ne'ebé tinan boot liu iha mundu. Manuel Garcia husi sidade Ciudad Juárez, Méxiku, halo reklamasaun ne'e hafoin hatudu sertidaun moris no billete identidade ne'ebé komprova katak nia mak mane ne'ebé ho tinan boot liu iha mundu ho idade 121. Manuel Garcia moris iha loron 24 fulan Dezembru tinan 1896 iha sidade Tlapacoyan, Veracruz. Nia kaben ho Rosa Pérez Medina ne'ebé iha oan na'in lima no bei-oan hamutuk 15. Por una parte, digo yo que es bonito llegar a viejo, porque Ha'u kontente ho idade hanesan ne'e, tanba ha'u bele haree buat barak, maibé hanesan ema idozu ita la sai útil. También no sirve uno para nada. Ya no es igual. Durante tinan 60, idozu Manuel Garcia servisu iha munisípiu Martínez de la Torre de Veracruz, no atualmente hakiak animál doméstika iha nia hela fatin. Es triste llegar a viejo, digo yo, porque Triste to'o idade ne'e, tanba ha'u sente katak ha'u-nia an hanesan fali labarik. Agora ha'u iha korajen, maske ha'u sente la forte hanesan uluk. Que tengo fuerzas. Ya no, ya no, ya no tengo las mismas fuerzas de antes. Entretantu, tuir oan feto husi idozu ne'e hateten, maske nia aman ho idade boot, maibé nia kondisaun saúde sei di'ak hela, maske haree rai la moos. Pues de salud, pues él sí, yo sí lo veo bien. Sin, di'ak. Ha'u hanoin nia di'ak hela. Dala ruma nia haree ladún moos, maibé nia di'ak hela. Pero de ahí en fuera, pues él es normal. Maske nune'e, to'o agora Guinness World Record seidauk halo komentáriu ruma kona-ba reklamasaun ne'ebé hato'o husi idozu ne'e. Entretantu, iha fulan hirak liubá, Masazo Nonaka husi Japaun, ne'ebé publika nia livru kona-ba teoria relatividade, konsidera nu'udar mane ne'ebé ho tinan boot liu iha mundu. Masazo Nonaka moris iha loron 25 fulan Jullu, tinan 1905, nia simu títulu husi Guinness World Record. Aleinde Masazo Nonaka, rekoñesimentu husi World Guinness Record atribui mós ba Jean-Louis Calment husi Fransa, ne'ebé mate ho idade 122. Jornál PEN América fó prémiu Burpee Freedom to Write ba jornalista na'in-rua husi Reuters ne'ebé halo kobertura ba konflitu iha estadu Rakhine, Myanmar. Atribuisaun prémiu ne'e fó ba jornalista na'in-rua husi Reuters, Wa Lone no Kyay Soe, ne'ebé estadu Myanmar detein, tanba halo kobertura ba konflitu ne'ebé akontese iha Myanmar. Maske jornalista Reuters na'in-rua ne'e la marka prezensa hodi simu prémiu ne'e, maibé reprezenta husi família. မင်းကတော့ သူတို့ အကုန်လုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အဲ့လိုမျိုး လွတ်မယ်လို့လည်း ယုံကြည်ထားတယ်ပေါ့နော်။ Ha'u iha ne'e ho ha'u-nia la'en, ha'u triste maibé kontente tanba ha'u selebra karreira profisionál, no ha'u hakarak agradese ba imi hotu ba prémiu ida-ne'e. Ha'u fiar katak loron ida sei mosu lia-loos. Ha'u fiar katak governu rejeita saida mak lia-loos, ha'u hatene katak loron ida sei mosu lia-loos. ဝမ်းနည်းတယ်ဆိုတာကလည်း သူနဲ့အတူ တက်ခွင့်မရတဲ့အတွက် ဝမ်းနည်း စိတ်မကောင်းပါဘူး။ Entretantu, eskritora husi média privada ida hateten la justu bainhira halo detensaun ba jornalista ho tinan 10 resin, kompara ho ema kriminozu ne'ebé tama kadeia menus husi tinan 10. We'd like to ask the government, where is the truth? Where is the truth? Ami hakarak husu ba Estadu, iha ne'ebé lia-loos? Tansá forsa ne'ebé komete krime tama komarka ho tinan 10, enkuantu ami jornalista ne'ebé la sala tama kadeia to'o tinan 14? Ita haree ne'e justu, ne'ebé loroloron hakerek notísia maibé atu hatete de'it katak sira iha ne'e la'ós atu taka lia-loos. But we want to tell them right here that they can never hide the truth. Wa Lone no Kyaw Soe Oo, governu Myanmar detein dezde fulan Dezembru tinan kotuk, bainhira halo reportajen kona-ba konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine, Myanmar. Governu Myanmar akuza jornalista na'in-rua ne'e kontra lei era koloniál, ne'ebé bandu jornalista atu halo kobertura kona-ba segredu Estadu nian. Maibé jornalista na'in-rua ne'e rekuza katak sira la viola direitu Estadu Myanmar, tanba ne'e sira akuza governu Myanmar tenta limita liberdade espresaun. Prémiu Liberdade Hakerek PEN Burpee fó rekoñesimentu ba jornalista ne'ebé tama kadeia, maibé sei iha liberdade atu hato'o nia opiniaun. Dezde tinan 1987, prémiu ne'e konsege atribui ona ba jornalista na'in 38 husi eskritór 42, maioria husi jornalista ne'ebé detein hetan ona liberdade. Ita kontinua notísia desportiva. Treinadór selesaun futeból Portugal, Fernando Santos, fó sai lista jogadór ne'ebé sei partisipa iha Kampeonatu Mundiál Futeból tinan 2018 iha Rúsia. Lista jogadór hamutuk 23 ne'ebé konvokadu husi atuál treinadór selesaun Portugal, Fernando Santos, ba Kopa Mundiál tinan ne'e, iha jogadór barak mak sei la partisipa. Lista konvokadu ne'e diferente ho lista ekipa vensedór iha Kampeonatu Europeu tinan 2006. Fernando Santos hateten desizaun hodi eskolla jogadór 23 ba Kopa Mundiál hanesan desizaun difisil. À semelhança do que aconteceu para o Europeu de 2016, esta convocatória para o Europeu de 2018 deu-me muitas dores de cabeça, a mim e à minha equipa técnica. As últimas duas semanas foram de um trabalho intenso, que culminou hoje, há 2 ou 3 horas atrás, foi quando finalizámos a convocatória. Lista konvokadu ne'e la inklui Éder, ne'ebé marka golu úniku bainhira Portugal halakon Fransa iha finál hodi konkista Kampeonatu Europeu tinan 2006. Aleinde ne'e, mellór jogadór joven iha Kampeonatu Europeu tinan 2006, Renato Sanches, Nani, Fábio Coentrão, André Gomes, Eliseu no Nelson Semedo. Fernando Santos hateten, nia iha konfiansa ba jogadór hirak ne'ebé nia hili hodi partisipa iha Kopa Mundiál. Tenho uma confiança absoluta neste plantel, da mesma forma que tinha uma confiança absoluta no plantel que disputou o Campeonato da Europa 2016. Agora, Portugal, 100 anos, nunca foi campeão de nada, não ganhou nada. Quem foi campeão europeu pela primeira vez? Com aquele plantel, foram brilhantes aqueles jogadores. Tomáramos nós, todos, que nos próximos 100 anos a gente possa ganhar mais algumas vezes. E eu gostava muito de ser eu também ainda a ganhar mais alguma vez, não é? Iha Kopa Mundiál, selesaun Portugal halo parte iha grupu B, ne'ebé inklui selesaun España, Marrocos no Iraun. Tuir kalendáriu jogu ba dahuluk iha Kopa Mundiál, Portugal sei kontra España iha loron 16 fulan Juñu tinan ne'e. Artista sira iha Méxiku halo estátua bola futeból boot ho imajen no motivu Kopa Mundiál Futeból atu hala'o ezibisaun iha Praça Vermelha, Moscovo, durante eventu refere. Artista sira husi Méxiku hamutuk ho artista estranjeiru halo estátua bola futeból boot hamutuk 33, ho imajen jogadór no símbolu nasaun sira ne'ebé sei partisipa iha Kampeonatu Mundiál Futeból tinan ne'e. Obra hirak ne'e artista sira uza hodi halo ezibisaun iha sidade Méxiku, no sei haruka ba sidade Moscovo, Rúsia, atu halo mós ezibisaun iha Praça Vermelha. Aquí hay 33 piezas, son 32 por los equipos que van al mundial y aparte Ami iha réplika 33 iha ne'e. 32 kada ekipa ne'ebé sei partisipa iha Kopa Mundiál tinan ne'e iha Rúsia. No ami sei haruka ba Qatar bainhira sira realiza Kopa Mundiál tuirmai. Hamutuk 32 ba kada ekipa. Artista sira servisu hamutuk ho ami, hetan inspirasaun ba kada ekipa ne'ebé ami atribui ba sira. Nosotros esta vez se tuvieron que inspirar justo en la selección que se les asignó. Bola 32 ne'e korresponde ba kada nasaun ne'ebé sei partisipa tinan ne'e iha Kopa Mundiál, no bola ida korresponde ba nasaun Qatar ne'ebé sei simu Kopa Mundiál tinan 2022. Artista sira husi Méxiku no rai-liur, inklui ida husi Ejitu, halo bola hirak ne'e tuir kultura, tradisaun, bandeira no mós jogadór sira husi kada nasaun. Sira informa ida-ne'e oportunidade di'ak ida atu bele hatudu ba mundu kona-ba sira-nia talenta. Bueno, para nosotros es una gran oportunidad como Locos por el Arte, porque nos permite Ba ami Locos por el Arte, ida-ne'e oportunidade di'ak ida atu hatudu ba mundu ami-nia eventu sira no mós kultura, lian no tradisaun. Ba artista sira, eventu ne'e importante atu loke odamatan no oportunidade ba sira. Público y otra puerta. Las palmitas arriba, échale, hey. Aleinde espozisaun bola boot sira-ne'e, fábrika ba máskara iha Méxiku, Grupu Ref, halo mós máskara ho imajen jogadór futeból atu bele fa'an durante Kampeonatu Mundiál Futeból ne'ebé sei realiza iha Rúsia durante fulan ida nia laran. Tuir informasaun husi proprietáriu Grupu Ref, Diego Esponda, venda máskara sira-ne'e aumenta liután bainhira Kopa Mundiál besik atu hahú. Kompradór sira iha preferénsia liu ba máskara Cristiano Ronaldo no Lionel Messi. Las ventas de los productos han sido muy buenas, afortunadamente. Venda ba produtu sira-ne'e di'ak tebes no aumenta liután bainhira Kopa Mundiál besik atu hahú. Máskara rua ne'ebé fa'an barak liu mak Cristiano Ronaldo no Lionel Messi. Ha'u rasik gosta Lionel Messi nian, tanba fasil liu atu halo. Aleinde ne'e, ami mós fa'an barak liután hanesan jogadór Javier Hernández nian, tanba nia mak ami-nia jogadór di'ak liu iha Méxiku, ami-nia fitun. En lo personal, la máscara de Messi es la que más me gusta, fue más fácil de hacer. Y también, claro que tenemos una muy buena venta del Chicharito Hernández. Máskara sira-ne'e inklui jogadór Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar Junior, Javier Hernández, no mós eis-jogadór koñesidu hanesan Diego Maradona no Pelé. Kada máskara nia folin mak osan dolar 13. Maske FIFA buka fatin di'ak hodi realiza Kampeonatu Mundiál Futeból iha nasaun Rúsia, maibé adeptu no fans futeból iha Rúsia pratika desportu ne'e iha fatin oin-oin, inklui iha tahu laran. Grupu adeptu entuziástiku ba desportu futeból iha sidade São Petersburgo, Rúsia, hodi pratika desportu ne'e iha fatin difisil tebes hanesan tahu laran. Maske Federasaun Internasionál Futeból ka FIFA buka fatin di'ak ba realizasaun Kampeonatu Mundiál Futeból. Раньше, наверное, ещё лет 10 назад, все люди, имеющие отношение к большому футболу. Iha tinan 10 liubá, ema hotu ne'ebé pratika futeból amerikanu kritika kondisaun kampu sira ne'ebé ladún di'ak iha Rúsia. Maibé fatin sira-ne'e hanesan loloos pantanu sira. Tanba ne'e, ami iha ona esperiénsia ba ida-ne'e. Вот, поэтому в каком-то смысле у нас есть опыт, может быть, даже генетически заложенный. Tuir informasaun husi jogadór, maske fatin ne'e ladún di'ak atu pratika futeból, maibé di'ak atu aumenta liután sira-nia forma fíziku. Здесь не так просто передвигаться, вот. Ida-ne'e la'ós fasil, ita-nia ain iha tahu laran, bainhira ita halai, sempre kole lalais, tanba ne'e, ita tenke esforsu maka'as hodi tebe bola. Desportu ne'e ladún dinámiku, maibé nu'udar ezersísiu fíziku di'ak tebes, hanesan futeból ne'ebé pratika husi profisionál sira. В физической нагрузке он не уступает большому футболу. Jogadór sira informa importante liu iha jogu ne'e diversaun, maibé aleinde ne'e, hotu-hotu hakarak manán kontra sira-nia adversáriu. Конечно, это развлечение, но когда ты выходишь развлекаться на поле против... Maske ida-ne'e diversaun, maibé bainhira ita tama iha kampu laran atu bele diverte iha jogu ne'e, ita haree iha ita-nia adversáriu sira-nia matan nabilan. Ita tenke joga di'ak liután atu nune'e bele manán. Desportivizmu mantein nafatin iha jogu ne'e. Спортивная составляющая преобладает. Jogu futeból iha tahu laran hahú iha Finlándia hodi bele fó rezisténsia fíziku ba atleta sira. Tuir informasaun husi média, ekipa 100 resin iha mundu mosu hafoin kompetisaun jogu ba dahuluk iha tinan 1998. Rafael Nadal husi España no Elina Svitolina husi Ukránia manán finál Open Itália tinan ne'e iha sidade Roma. Tenista Rafael Nadal manán títulu kampeaun iha Itália Open ba dala ualu iha kategoria mane hafoin halakon tenista kampeaun Alexander Zverev ho nia pontuasaun 6-1, 1-6 no 6-3. Have been an amazing week. No, so important for me this week after last week in Madrid. Was Semana ne'e di'ak tebes, importante ba ha'u hafoin iha semana liubá iha sidade Madrid ha'u lakon iha kuartu finál. Tanba ne'e manán troféu ne'e di'ak tebes no ha'u sei la haluha. Finál di'ak tebes, maske difisil uitoan. Bainhira udan, ha'u hanoin ida-ne'e sei la ajuda ha'u, maibé ikusmai ajuda tebes. Agora ha'u sente kontente no felís tebes. Was helping, no? And yeah, I came back with a clear idea, so very happy. Rafael Nadal. Ho vitória ne'e, Rafael Nadal konsege hetan nia títulu ba dala 56, hodi bele rekupera fali nia ranking nu'udar númeru 1 husi tenista Roger Federer iha klasifikasaun Asosiasaun Tenista Profisionál. Iha kategoria feto, tenista Elina Svitolina husi Ukránia manán Itália Open hafoin halakon tenista Simona Halep husi Roménia, ne'ebé kampeaun ba dala rua tutuir malu ho nia skor 6-0 no 6-4. Hafoin termina Itália Open, tenista sira sei partisipa iha torneiu Roland Garros iha sidade Paris, Fransa, hahú iha loron 27 fulan Maiu tinan ne'e. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.